Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai kepaîkeu hezie kechum kum changna ze ngkai kena sum mai tingchu gu Zeme News ma nsa Zeme kune i ne haimena hangge pau gai de ra de lei. Assam Dima Hasao District Mahur gene Manipur Tamenglong National Highway 2 lane gari mpui kedibe chu hang rabe ndeu ge tat tibe keu ndikeu hezie himreu kum changna ze ngkai kena mai ge affected area Mahur gene Tamenglong gari mpui ki kedibe National Highway 2 lane su hang dezaine close su tau ramme leine gu mataime ramme wang ndui gai ze meeting tew ze ntau ndui gai de lei ze kacheu lei. Zai ndanai kaka Zeme Council Assam zai Zeme Student Union Assamme ne Guwahati tat ze Mahur gene Tamenglong gari mpui ki National Highway kedibe su hang rabe ndeu ge penui ne report pei gaibe tak ze Assam Mahur gene Manipur Tamenglong National Highway 2 lane gari mpui ki kedibe su hang dezaine close su tau ze penui ki su nsia dizai na penui hangge compensation ze PWD rate gene penui hangge rangkâng ze peikam gu lei ze kacheu lei. Kagene penui hangge rangkâng ze release tew makbe suage, penui dage rangkâng ze peichang gai makbe suage, local news gu newspaper ge peirai gu lei ze kacheu lei. Zai Assam Mahur gene Manipur Tamenglong gari mpui ki kedibe 2 lane National Highway su hang dezaine close su tau ramme affected areame leine chi ra hangge Zeme Student Union Assam gu President Elias Penme ne sa ze kelo gu NOC ze miramme ze du pei gai mak ra lei ze kacheu lei. Zai compensation dedeu ge ze corruption pa ma ze mâ du problem ga ra lei ze kacheu lei. Mau mak ze problem pat zai corruption pat ti zai â CBI Criminal Bureau investigation du wang gu lei. Zai aipaube ta ze pelui yi ze heta ze tewchi ra hangge keke ze nga ze help tew ze zai unity suikat lungkat tew ze haimena bam ra hangge kiam gai de lei ze kacheu lei. Zai henai kum kum changna ze ngkai kena CWG Commonwealth Game kantabe ge Australia countryme ne gold medalist ze ngau ngkie lang lei ze kacheu lei. Hezie medai chang dege Australiame gu update chai sui ze gold medalist ze mina hang himreu kat ngau, zai silver medal ze mina hang kai ngau, zai bronze medal ze mina hang kai ngau pelane Australia ge mina hang riaksena katme medal ngau de lei ze kacheu lei. 2022 Commonwealth Game kantabe ge pakenabe tew ze gold medal ngau ngkie langme country Englandme ne ngau de lei ze kacheu lei. England ge gold medal ngaube mina hang kai kat, zai New Zealand ne pakechum ge New Zealand ge gold medal ngaube mina hang kereu kechum, zai pamedaibe ge Canada, Canada ge gold medal ngaume mina hang seruk, zai pamengeube ge South Africa, South Africa ge gold medal ngaume mina hang mengeu, zai paserukbe ge India, India ge gold medal ngaume mina hang chum, zai pasenabe ge Scotland, Scotland ge gold medal ngaume mina hang na, zai Malaysia pa tesetbe ge Malaysia ge gold medal ngaume mina hang na, zai pasekuibe ge Nigeria, Nigeria ge gold medal ngaume mina hang na, zai pakereube ge Wales, Wales ge gold medal ngaume mina hang kat. Aize hezie medai gu Commonwealth Game gu update de lei. Zai Ukraine menai Russiame herei chu gap dege, Ukraine kedei gene grain kacheube tew ze kanggeube tekuibimeu ze Ukraine gene export tew ze Russia pungpat ze bambe ze bun nam di de lei ze kacheu lei. Kagene herei dibe peting ketie chang dege Ukraine menai Russiame grain ze export tew dai ra hangge Ukraine kedei gene grain tekuibimeu ze Russia kedei pungpat dai ra hangge agreement ze sign tew lube changge railangbe tew ze Ukraine Odessa port city gene hedui henei ge grain tekuibimeu kai lu ze Russia mbia tatpat ti de lei ze kacheu lei. Zai USme ne hênamkiangna mbai ze bambepeu terrorist ge kedibepeube zi Al Qaeda leader Ayman al-Zawahiri ze drone ne strike tewbe gene tewchat ni de lei ze kacheu lei. Zai Pentagonme ne CIA operated Air Force drone tei lu ze ndamai ntak mai ge Kabul, Afghanistan ge local gu time tingchon che seruk ze minute kereu teset hi ge Al Qaeda leader du ze kapchat ni de lei ze kacheu lei drone ne strike tew ze. Zai Zawahiri ne Osama bin Laden kelei ge Al Qaeda kacheubepeu ze chief hangge kelang gai bei ze pung ze bambepeu de lei ze kacheu lei. Kagene USme ne Al Qaeda kacheubepeu ze kapchat nibe ndeu ge mâ du rang gai mâ ze bam de lei ze kacheu lei. Middle East ge kakebuakbe dibe pe ra hangge hingbe ziegeneu ze kacheu lei. Leuse du hênamkiangna ruage kedibepeu chief Al Qaeda kacheubepeu chai de lei kacheube kedeireime chîsat kat kai rabe hanggene US gu President Joe Biden kacheubepeu ne kedeireime je ndanai hemamai ge pau gai de lei ze kacheu lei. Zai Zawahiri Al Qaeda kacheubepeu ze US kedei tew nsia ra hangge zai USme je nggi ra hangge kanning kau lei ze kacheu lei. Chipau ziegene US gu President Joe Biden kacheubepeu ne Al Qaeda ze tewchat ra hangge approval sam ze pei gai bei de lei ze kacheu lei. Zai US gu House Speaker Nancy Pelosi kacheube pui Taiwan gu country ge wangkeu gu leibe Chiname ramme seu lu zai chî lube luge penui ra ta ze Chiname nai Taiwan gu kedei kakge sungkling kedibe bambe sungkling kakge gari, herei gari ramme China chipaîme ram gu tatpang ze bam de lei ze kacheu lei. Chiname ne USme je warning pei ge ze Nancy Pelosi kacheube pui ne Taiwan kedei ngkia wang dizai na penui gu chipaîme ramme ntau bam mak ku lei, ngaipat ku lei be luigum ze ngai du ngai lia de lei. Zai Chinese Ambassador Yuan Zhangjun kacheubepeu ne sa ze, US gu House Speaker Nancy Pelosi kacheube pui ne Taiwan kedei ngkia wang beibe ziegene USme nai Chiname kakge desi ze relation tew ze penui kibau tew ze bam ze chuna pangpat tu de lei ze kacheu lei. Zai Chiname ne USme je warning pei ge ze Nancy Pelosi kacheube pui Taiwan kedei ge ngkia wang mak sing rabe hanggene warning pei gai beibe chang ge du ngkia wang beibe ziegene USme hangge lungkahereube penui hangge danger bi de lei ze kacheu lei. Zai US gu House Speaker Nancy Pelosi ne Taiwan kedei ngkia wang beibe ziegene Chiname ne chuna Taiwan kedei ketew sak ramme zai tew gai ze kanggeube hetak ramme pungtat ze bambe China gene Taiwan kedei chuna bun kam de lei, nam kam ne lei ze kacheu lei. Zai Chiname ne US gu House Speaker Nancy Pelosi kacheube pui Taiwan kedei ngkia wang ra hangge hingbe ziegene sipaîme ramme gu pe peirei herei nei limbung zai pekang hedui nei ramme zai sungkling kungkung gari ramme tatpang ria bam changbe du, zai Taiwan kedei guareu ze Chiname gu chipaîme ne bambe riak changbe ge du US gu House Speaker Nancy Pelosi kacheube pui ze zenai kepaîkeu hezie 2 kum 2022 dam mai ge Taiwan kedei Taipei ge wangchang gai de lei ze kacheu lei. Zai chige Taiwan kedei Taipei ge wangchang gai ze US gu House Speaker Nancy Pelosi kacheube pui ne Taiwan kedeime gu delegationme ramme je hedau gai de lei ze kacheu lei. Zai chuna US gu House Speaker Nancy Pelosi ze Taiwan kedei wangchang da, zai Chiname gu chipaîme ramme zai Chiname gu President Xi Jinping du keleu kesang ze sungkling kung zai hedui nei ramme tei lu ze zai pe peirei aircraft limrobe ramme nei lim ramme herei nei limbung ramme tei lu ze keleu kesang ze lamui de lei. Chipau ziegene USme je Chiname ne warning pei kai lube luigum ze nchomai tingnai mikpui pat dezaine Chiname USme dage ngkau ta ze tew gai gu mei kacheube ze haimena chi ra hangge Zeme News ma nsa ze haimena ze pie gai ze bam ra hangge kiam gai de lei. Zai US gu House Speaker Nancy Pelosi ne Taiwan kedei ngkia wang gai ze Taipei ge gutchang gai lube chang dege Chiname gu fighter jet herei nei limbung ze Taiwan kedei lim kapat ti de lei ze kacheu lei. Zai US gu House Speaker Nancy Pelosi ne Taiwan kedei ngkia wangchang gai lube chang ge du penui sui hereu ze Chiname ne nchomai tingnai mikpui pat dezaine ndaikau tew gai gu mei kacheube ning hereu ze lamui lei ze kacheu lei. Zai Chiname gu Su-35 fighter jet ze Taiwan kedei lim kapat ti de lei ze kacheu lei. Zai chuna Chiname ne Taiwanme je hereitew ra hangge penui gu gimi i kakesangbe ramme chipaîme gu gimi ramme kapheli ze lamui de lei ze kacheu lei. Zai Taiwanese Ministry of National Defenceme ne du chuna Chiname je hereitew ra hangge penui gu chipaîme ramme keda ze zai mâ ntingsang ze lamui de lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze penui gu chipaîme ramme Taiwaneseme gu chipaîme ramme holiday penui gu chuti tat time leine ze du chuna kû wang gai dai lu ze chipaî ze Chiname je hereitew ra hangge keda tesang ze lamui de lei ze sa lei. Aigene namai gu Zeme News ma nsa luai gai de lei. Nangnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene tuâ de lei. Kanggia ze share, like, comment zai subscribe tew gai lau. Haimena ze kelum de lei.